Deopani Mondol adunghet kopi koson pen lone ihum scooty me kecho. Arni phai ingkoi throksi arni kangsam porphai phli ra chitim malom Deopani pen Murpholoni anatthu kedambom ihum scooty kopi koson pen lone me kecho ingjir thang anpin. Deopani constituency keparlo pon nongnam chethang klong Deopani Mondol adunghet Karbi Anglong anatthu pen Golaghat district anatthu kedambom ihum scooty rong adak along me chodet. Bangso scooty me kechodet aputhak tebok terai atum pen nangkepachinidun ateng ke Deopani Golaghat district anatthu pen inut abangphu scooty dambomlo. Bonta monit kave adak bangso scooty me chodetlo. Lapen scooty kevek abang kajui lake scooty ahemphu bag hini do pusi tebok het atum Deopani arat atum pen nangpachinidun. Me kechodet scooty bearing registration number lake AS03N7406. Bangso ahemphu mate kevek abang kekajui ajok non amat klardak abirta kelong ponpelang. Adunthu Borpathar Police atum pen vangsi aron ateng pen chepahemphu ponlo. Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, North East Today News. নাই, মইতোতো আহি আছিলোঁ, এইপিনৰ পৰা। তো আহি থাকোঁতে এইটো গাড়ী একটা জ্বলি থকা দেখিলোঁ, যে গাড়ীটো জ্বলি থাকোঁতে ৰখিলোঁ। তাৰ পাছত গম পাইছোঁ যে কোনোবা মানুহ একটা চলাই আহি আছিলে, তাৰ গাড়ীটো জ্বলি গৈছে। তো সি গাড়ীটো ইয়াতে পেলাই পিনে সি মানে পলাই গুচি গৈছে ইয়াৰ পৰা। তো মই ইয়াৰ পাছতে আমাৰ বৰপথাৰ থানাৰ অ' চি চাহাব আৰু এছ I ছাৰকে জনাইছে এইটো কথা, এইটো এনেকে জ্বলিছে বুলি। তো তেওঁলোক আহি আছে। বাকী আৰু, হা? এইটো দেওপানী গাঁও। আমাৰ দেওপানী এইটো এনে 6 নম্বৰ বুলি কয়। এইটো মন্দিৰৰ ওচৰতে আৰু। মন্দিৰৰ পৰা পাৰ হৈ আহি পিনে সৰুপথাৰ ৰোডত এইটো দেওপানী 6 নম্বৰ গেটৰ ওচৰত বুলি কয়। এইটো মানুহ মইতো দেখা নাই, এইটো দেখা মানুহকেইটা একজন আছে বুলি কৈছে। মানুহ একজনে আছে বুলি কৈছে, মানুহকেইটা দেখাটো। মইতো নেদেখিলোঁ মানুহ। অহাটো টাইম।